اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Шариат китапдан, Фикъгьил Мингьаждан 16-нчы дарс. Агькамут тагьара. Тазалыкъны гьукмулары. Ай, тазаланмакъ учун, адам намаз жувунмакъ учун, башгъа киринмек учун, шогъар байлавлу бары да зат. Шону гьукмулары. Маъна тагьара. Тагьарат деген сёзню маънасы недир? Тазаланмакъ деген сёзню маънасы. Ат-тагьарату лугъатан. Арап тилде тазаланмакъ, ан-назафату, тазалыкъ, ват-тахаллусу, къутулмакъ, минал аднаси, наслардан, гьиссиятан канат кан-нажаси. Гёрюнеген затлар болсун, гёзге гёрюнеген нажас затлар, уьстюнге тиеген, гьиссия деп айта, чувствовать деген. Ав маънавия кал-уюби, яда маъна табатын, айыплардан. Шу адам бары да айыплардан таза дейсен. Шогъар да айта тагьара деп. Шу адам бары нас затлардан таза чархы дейсен, ай, уьстюнде шону нажас зат ёкъ, къан ёкъ, башгъа нажас зат ёкъ. Юкъалу, дагъы да айтыла, татагьгьара бил маи, сув булан тагьарат этди дей. Ай, тазаланды. Къар булан тазаланып бола. Тюгюлмю? Муна татагьгьара бил маи. Ай, ону маънасы таназзафа, тазаланды, минад-данаси, насдан. Ва татагьгьара, тазаланды, минал гьасади, гюнчюлюкден. Тагьарат деген зат, гёребиз, нече тюрлю сёзлеге геле. Ай, тахалласа мингьа, шо гюнчюлюк деген затдан адам къутулду, ай, тайды шо къаркъарасын. Ва тагьарату шаръан, гьали бу шариат табатын. Биз бу китапда сёйлеме сюеген. Ону маънасы, тагьарат этди деп айтса, бар халкъ да англай шону, тагьарат этдингми деп айтамыса, фиълу ма тустабагьу бигьи салат. Алай затны этмек, оьзю булан намаз гьалал болгъан. Гёремисиз, жувунуп къойгъан булан, тазалангъан булан намаз къылып болмайсан, тюгюлмю? Ай, шариат гёрсетген кюйде жувунсанг, шо намазны гьалал этеген намаз жувунмакълыгъынг булан. Шогъар айта тагьарат деп. Ав ма фи гьукмигьа, яда шону гьукмусундагъы башгъа затлар да. Масала, тагьарат сен бир де сув булан жувунмай этип къоюп боласан. Нечик? Таяммум. Къумгъа уруп этеген зат бар чы. Бир де сувсуз этип де боласан. Сёз табатындан англагъан эдик, тил табатындан. Айыплардан тазаланмакъ тагьарат болду чу. Но сув булан болмады чы. Мысленно тюгюлмю? Юрегинг тазаладынг. Масала, кал вузуъ лиман кана гъайра мутаваззи. Намаз жувунмакъ, намазы ёкъ адам. Бир къайдасы тагьаратны, намаз къылмакъ учун. Вал гъуслу лиман важаба алайгьил гъуслу. Киринме борч бола, киринме борч болгъан адамгъа. Шо да тагьарат. Ва изалатун нажасати, нажасны тайдырмакъгъа къаркъарасындан, анис савби, опуракъдан ва ерден, шогъар да айта тагьарат деп шариатда. Гёремисен, шариат табатын байлавлу тагьарат къаркъараларындан нажас затны тайдырмакъгъа да ва намаз къылмагъа гьалал этеген затны этмекде. Намаз жувунмакъ, таяммум этмек. Яхшы. Гьали гелейик. Инаятул ислами бин назафати ва тагьарати. Гьали гелейик янгы темагъа. Ислам дин тазалыкъны нечик бек гьайын этген. Ва тагьара, тагьаратны да. Тагьарат, то есть. Шу бары да якъдан, англаймысан? Намаз жувунмакъ якъдан, насны тайдырмакъ якъдан, мысленно якъдан, бары да яман ойлардан, шо затланы общий гьайын этмеклиги ислам дин. Лакъад иътанал исламу бит тагьарати. Ислам дин бек гьайын этди тагьаратны, ван назафа, тазалыкъны, инаятан тамматан. Бек гьайын этмек, тамам кюйде. Дагъы артыкъ тазалыкъ ислам динде йимик болмас деген. Бир динде де, бир затда да. Къайда далилинг ислам дин таза дин экенине? Ва язгьару залика мимма яли, шо сагъа ачыкъ болажакъ. Язгьару мимма, о затдан, яли, гьали гелеген. Биринчиси, ал амру бил вузуи ли ажли салати. Намаз жувунма буюрмакълыгъы намаз къылмакъ учун, кулла явмин иддата маррат, гьар гюн нече керенлер, дагъы уллу тазалыкъ болуп боламы? Къайда бар? Гюнде беш керен жувунсун. Гьар намазы бузулса, дагъы да етти-сегиз керен жувунуп да къала, сав гюн намазы булан турмакъ учун. О да гьана биринчи далил. Къала таала, Аллагьу Таала айта. Аузу биллагьи минаш шайтанир ражим. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا. Гьей иман салгъан муъминлер, муна далилибиз, Аллагь айтагъан. Сиз намаз къылма турсагъыз, то есть намаз къылма тургъанда жувунмайсан. Намаз къылма айланагъанда فاغسلوا وجوهكم وأيديكم». Сиз бетлеригизни жувугъуз ва къолларыгъызны да жувугъуз. «إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم». Тирсеклеригизге ерли ва башыгъызгъа да масгь этигиз сув булан. «وأرجلكم إلى الكعبين». Аякъларыгъызны да багъанчыкъгъа ерли жувунмагъа борч этди. Тюгюлмю? Амма сен тобукъгъа ерли жувуп къойсанг да, къолунгну инбашынга ерли жувсанг да, о артыкъ зувап болса тюгюл, но борч тюгюл. Зувап бола огъар да. Къыямат гюн шо бары да нур бола. Суратул Маида, 6-чы аят. Бу биринчиси далил. Экинчи далил, ислам дин тазалыкъны дини экенине. الحض على الغسل في كثير من المناسبات. الحض, чакъырмакъ киринмакъгъа кёп мунасабатларда. Мунасабатны билесиз чи, гьар тюрлю кёп ерлерде, кёп ерлерде, не только намаз къылмагъа турагъанда, дагъы да ерлеге чакъыргъан. Къара: «وإن كنتم جنبا فاطهروا». Сиз жунуп болгъан заманда. Къара, намаз къылма турмайсан. Къатынынгдан гече ятдынгмы, кирин полностью дей. Юхунгда шайтан алдатдымы, кирин полностью. Гёрдюнгмю? Уже дополнительный тазалыкъгъа бу да чакъырды. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «لله على كل مسلم أن يغتسل في كل سبعة أيام يوما يغسل فيه رأسه وجسده». Къара, Аллагьны элчиси гьадисде айта тура, токъташгъан, رواه البخاري ومسلم. Гьар бусурман адамгъа оьзюню Аллагьына бакъгъан якъда, борч тюгюл деп, борч деп айтмай, ай, тийишли. Аллагьына бакъгъан якъда тийишли жумада гьар етти гюнде бир гюн киринмеге деп айта. يغسل فيه, башын да жува шонда, чархын да жува. Гёрдюнгмю? Жума гюн киринмек сюннет чи. Шо болуп токътай. Дагъы булманы башгъа гюн киринсенг де, шо тазаланмакъ жумада бир сама бусурман адам киринме тарыкъ дей. Гёрдюнгмю? Мен жунуп болмагъанман, къатыным ёкъ, намаз жувунуп турсам бола деп турмай, бусурман адам тазалыкъны гьайын этме тарыкъ. Гьали къара, бир дагъы уьчюнчю далил. الأمر بقص الأظفار ونظافة الأسنان وطهارة الثياب. Тырнакъланы гесме буюргъан динибиз. О тазалыкъ тюгюлмю, тырнакъны тюбюне нас жыйылагъан? Тишлерин жувма буюргъан сиваклар булан, опурагъын тазалама буюргъан. Къайда буюргъан? Бармы далили? Муна гьана Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи васаллам айта тура: «خمس من الفطرة». Беш зат Аллагь гьар адамны яратгъанда свойствосунда бар адамны, шолай зат. Не затлар? الختان. Хитан этмек. Не затдыр хитан? Сюннет этмек яшны. Шо болма тарыкъ зат. Шону этмеген адам такъсырли. Яш тувгъанда, 2 йылдан, сюйсе 5 йылдан, оьзлер нечик яхшы буса. والاستحداد, уьетлерин тазаламакъ. ونتف الإبط, къол тюплерин юрютмек, тюклерин. Боламыса. Болмаса, юрюме тарыкъ. Яхшысы шо. وتقليم الأظافر, тырнакъларын гесмек. وقص الشارب, мыйыкъларын къысгъартмакъ. Юрюмек деп айтмай, къысгъартмакъ. Сибиркилер йимик узун этсин деп де айтмай. Муна о да бек тарыкъ. Шону этмеген адам оьзюню, нечик айта огъар, къаршы геле шу гьадисге. وقال صلى الله عليه وسلم, дагъы да айта: «لولا أن أشق على أمتي», мени умматыма къыйын болар деп болмагъан эди буса, «لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة». Мен шолагъа буюрар эдим сивак тартмакъ булан гьар намаз болгъанда. Гьар намазны болгъанда тюгюл, намаз чакъырып да къойду. Гьар намазны вакътисинде, ай, намаз къылма айланагъан заманда. رواه البخاري, токъташгъан гьадисдир. مع كل وضوء, башгъа риваятда бар, сивак булан буюрар эдим гьар намаз жувунагъанда да деп бар. Гьар намаз къылма турагъанда да бир, башгъа риваятда гьар намаз жувунагъанда да. Кёбюсю адам намаз къылагъанда къоллай, а намаз жувунагъанда шу сивакны къолламагъа сюннет экенин билмей. وقال تعالى, дагъы да Аллагьу Таала айта: «وثيابك فطهر». Къуранда Аллагь оьзю буюра тура, опуракъларынгны да тазала деп, Пайхаммар алайгьиссаламгъа янгы динге чакъырма буюрагъан заманда Пайхаммаргъа оьзюгер буюргъан. Пайхаммаргъа буюргъан зат бары да бусурманлагъа тие. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لأصحابه, дагъы да Пайхаммар алайгьиссалам оьзюню асгьабаларына айтгъан, не деп айтгъан? «إنكم قادمون على إخوانكم». Сиз барасыз къардашларыгъызны янына деген. «فأصلحوا رحالكم». Сиз юрюйген тюелеригиз, атларыгъыз бар чы, оланы да онгарыгъыз деген, арив. Машини болса да, гьали тюеси болса да бир йимик. «وأصلحوا لباسكم», опуракъларыгъызны да онгарыгъыз деген. арив опуракъларыгъыз да болсун. حتى تكونوا, къара, динни чакъыра, опуракъ арив болмагъа, машина, о минеген заты онгармагъа арив кюйде. حتى تكونوا, сиз болагъан кюйде. وعليكم السلام ورحمة الله. كأنكم شامة في الناس. Инсанланы арасында бир байракъ йимик бар чы, аламат арив гёрюнеген. فإن الله, Аллагьу Таала, لا يحب, сюймей, الفحش, эрши затны, ولا التفحش, эрши болмакъны да сюймей. وقال تعالى, Аллагьу Таала дагъы да айта: إن الله يحب التوابين. Аллагь тавба этип, гьёкюнюп, оьзюгер къайтагъанланы сюе. ويحب, дагъы да Аллагь сюе, المتطهرين, тазаланагъан адамланы, тагьарат алагъан адамланы. Бары да маъналарына геле мунда. Намаз жувунуп, яман айыплардан тазаланып, опурагъын тазалап. ولقد جعل الدين, динибиз этди, الطهارة, тазаланмакъны, نصف الإيمان, иманны яртысы деп къоюп да къойду дей. Къайда бар олай зат? Динибизни яртысы тазаланмакъ. فقال صلى الله عليه وسلم, гьадисинде айтгъан, муна далил огъар: الطهور شطر الإيمان. Тазалыкъ иманны яртысыдыр деген. أخرجه مسلم. Муслим риваят этген гьадис. Шуну булан битди 16-нчы дарс. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.